Ísak. Tapið í tveimur framlengingum í mikilvægum leik fyrir ykkur hérna í, á móti Íslandsmeisturunum. Hvernig eru töðarnar sem er þetta leik? Tilfinningar? Bara fyrsta skipti held ég á tímabilinu sem ég bara svona sorgmætu sko því að mér fannst við eiga svo mikið skilið út úr þessum leik. Við getum einhvern veginn ekki kennt sjálfum okkur þú veist, við mistum ekki fókus. Við réðum við runnin þeirra, þú veist, við komumst 15 úr lifi í leiknum og auðvitað var alveg besta lið landsins að fara að taka runn sko. Við réðum við þau, ólíkt í mörgum leikjum sem við höfum spilað og hérna bara kom í tvær framlengingar og þú veist, ef þessi leiku hef í september skilur, eða október, þá var ég að tala hvað þetta væri æðislega vinsla fyrir alla. Þú veist, en það er náttúrulega ekki raunin skilur, en á sama tíma er ég bara ógeðslega stoltur af mönnunum sem kom inn. Þú veist, það er maður kom inn sem hefur alltaf spilað ruslamyndu í liðinu vetur. Þú veist, það er 2005 mótel sem er sjötti maður og hérna stendur sér frábælega þegar leikinn í röð. Og afan og við flottir, þú veist, þetta er bara gauður sem gjössanlega blæða blá og ég fekk þá framistur, og þannig framistur frá þeim öllum og öllum liðinu. Já, aðeins fáliðaðir í kvöld að vantar Sigvaldi Eggerts og Sæþór, þeir mittir það? Sigvaldi er bara, hérna, fáið veikur. Já. Og Sæsi, ég býst ekki við að hann kláði tímabilið með það, hann er Það er einbytt að segja einhverjum öðrum verkefnum. Það var bara hættur það? Já, mér skil það. En þessi barátta ykkar um að komast upp úr fallsætinu, Keflvíkingar leti ykkur fá líflínu með því að leggja hött á Egilsstöðum í kvöld, eins og þú veist kannski. Þið þurfa að vinna þá í næstu stöðfuninni til þess að eiga sem þess á úrslitaleik fyrir austan. Já, þú veist. Ég nenni ekki að hugsa svona langt sko, við bara, þú veist, við mætum bara í þennan leik og það er ekkert gefið sér sér deild, það sem er, þú veist, mest byrjandi kannski er að við bjóðum upp á eina bestu framistu tímabilsins í þessum leik, í þar síðasta leik líka, en ekki í síðasta leik og hérna, og þú veist, menn þurfa hérna grafa ansi djúft og það er ansi lítileg reynsla í þessu liði eins og það var manna í dag. Það sem að vanta þrjá af 8 mínútu hæstu leikmönnum liðsins en mér finnst þeir hafa komið þetta bara, mér finnst svo erfitt að tala um hérna leik af því að mér fannst við svo flottir en ég veit að það er ekki það sem fólk vill heyra þegar við erum í hlutlandi fallbaráttu og töpum. Eins og segir Keflavík í næstu viku, hvernig hefur ykkur gengið á móti hefðið þetta? Bara svipa á móti öllum hinum liðunum, við spilum þrjá góða leikluta og skiptum svo ákveð í fjóða. Þannig að hérna, En þið getum alveg tekið á? Við getum, auðvitað getum við tekið á. Það er þó Þorlásöfn leikun, hann situr í manni af því að við spilum frábælega. Þessi leikur mun sitja í mér örugglega ansi lengi líka en á sama tíma því við spilum frábælega. Eina sem við getum gert í raunni er að taka áframhald af þessari frammistöðu sem við gerðum ekki síðast og það situr ennþá meir í mér. Að við gátum ekki sýnt áframhald á Þórsframistöðunni inn í KF framistöðuna af því að svo bjóðum við upp á gjörsanlega bara frábært attitude hérna í dag. Bestu þakkir Ísak og gangi ekki vel. Takk.